Mesdames, Messieurs, Son Excellence, Monsieur Alain Berset, Տիկնակ եւ président de la պարոնայք, Confédération suisse. նորին գերազանցություն Ալեն Բերսե, շվեյցարական դաշնության նախագահ։ Madame la secrétaire générale, Monsieur Տիկին le գլխավոր Premier քարտուղար, ministre, Mesdames et պարոն Messieurs les chefs վարչապետ, d'État տիկնակ եւ et de պարոնայք, gouvernement, Excellences, Mesdames et կառավարությունների Messieurs, եւ պետությունների ղեկավարներ, ce տիկնակ եւ sommet պարոնայք, représente pour nous այս վեաժողովը une excellente occasion մեզ ընձեռում է հրաշալի qui հնարավորություն, nous occupe bien sûr dans nos pays, les uns et les autres, mais qui nous occupe aussi collectivement. Dans la կիսվելու francophonie, այն բոլոր bien sûr, մարտահրավերների et շուրջ, aussi որոնք au-delà. որ մեզ Et il անհանգստացնում faut bien են le dire, depuis notre մեր dernière երկրներում rencontre, եւ il y a միասնականորեն։ beaucoup de choses qui ont changé. Il y a beaucoup de choses qui ont changé, Հարկ է mais les նշել, որ grandes շատ tendances բաներ փոխվել են, demeurent, elles se sont confirmées, սակայն elles այնուամենայնիվ se sont même renforcées. հիմնական Et face à la tendance tendences-là, au repli, la tentation du ghetto, eh bien nous հիմնական devons տենդենսները դեռ opposer ներկա են եւ la որոշ prééminence de la cohésion et de տենդենսներ l'intégration sociale. ամրապնդվում են։ Face à la polarisation et à l'opposition entre les États, eh bien nous devons opposer le renforcement de la coopération internationale. Դիմակայելով Face à la tendance de արճակատումներին céder à la loi du plus fort, nous մենք devons պետք է rappeler la force միշտ des հիշեցնենք règles internationales fondées sur le droit. միշտ Et հիշեցնենք depuis notre dernière միջազգային rencontre, eh bien, la gestion des questions համագործակցության migratoires, la question du արժեքները։ changement climatique et la défense de la diversité culturelle ont pris de plus en plus d'importance. Et nos լինի դա réponses collectives կլիմայական ensemble à ces հարցերի défis շուրջ doivent être հավաքներ efficaces et elles doivent être justes. Et elles ne այս peuvent être բոլոր efficaces միջամտությունները et պետք է լինեն justes արդյունավետ que si եւ nous parvenons ճշմարտացի à créer des réponses coordonnées sur le plan multilatéral. եւ նրանք կլինեն ճշմարտացի Pourtant, եւ ça a été déjà rappelé եւ ce արդյունավետ, matin, եթե մենք bien, կարողանանք pourtant, face à ce constat qui plaide en fait բազմաբևեռ pour un renforcement de la պատասխաններ բերել։ coopération et du rôle des organisations internationales, eh bien, nous observons au contraire un phénomène de repli sur soi. Ցավոք սրտի մենք այսօր տեսնում ենք հակառակ Il faut տենդենսը, nommer ces évolutions. Il faut pouvoir les որը տանում է nommer, il faut pouvoir պետություններին mettre des mots sur ces փակուղի dérives. եւ Et oui, nous vivons une période de défiance դեպի իզոլացիա։ envers le multilatéralisme et envers sa capacité à apporter des solutions durables. Այո, այսօր մենք ապրում ենք ժամանակներ, որտեղ արկա են Et dans ce contexte վստահության troublé, պակասը, բազմաբևեռ eh bien, je suis convaincu que la համագործակցության francophonie est un atout. La francophonie est un atout parce que nous sommes nombreux. այս պարագայում ես վստահ եմ, որ D'abord parce que nous sommes ֆրանկոֆոնիան nombreux et que donc հանդիսանում nous է sommes մի significatifs. մեծ արժեք։ Composé de plus d'un tiers des Մի États մեծ de la արժեք, planète, որովհետև la մենք francophonie est une ներկայացնում ենք plateforme de dialogue absolument indispensable. Et մի ensuite, parce que հսկայական notre հնարավորություն spécificité, երկխոսության։ ce qui donne aussi sa force à la francophonie et ce qui fait le succès de son approche, c'est le français. Oui, le français c'est notre langue, Մյուս յուրահատկությունը, որ mais c'est bien plus que հսկայական ça. հզորություն է հաղորդում մեր C'est l'un des կազմակերպությանը, fondements de nos cultures, դա ֆրանսերեն լեզուն է։ de Սա nos մի լեզու է, références որը communes, որ անկած է de nos մեր valeurs. մշակույթի հիմքում, մեր de արժեքների ces հիմքում։ références, qu'elles soient d'ailleurs littéraires ou historiques ou poétiques ou philosophiques. Այն բոլոր հողումները, որ ներառում է ֆրանսերենը, լինի դա փիլիսոփայական, Une գրական, structuration particulière de la pensée, des concepts. ֆրանսերենը նաև Et parce que nous avons cette capacité commune à nommer les choses, à les ֆրանսերենը organiser, nous pouvons aussi élaborer ensemble des réponses. ֆրանսերենը խրախուսում է savez, je մտքի viens, կառուցման comme մի nombre հատուկ d'entre nous ici, ձև։ d'un pays plurilingue. Գիտեք, որ Je ես mesure tous les jours à quel point l'usage du français, Գիտեք, որ ես ապրում եմ երկրում, որտեղ որ օգտագործում են մի շարք լեզուներ, mais aussi pour եւ ես enrichir ամեն օր notre կարողանում réflexion, տեսնել nos pensées, parce qu'on ne raisonne pas exactement C'est de la même manière. ինչ dans toutes les ազդեցություն langues. ունի ֆրանսերենի Et կիրառումը donc le français est bien plus qu'une langue, qu'un moyen de communication, c'est un cadre im de ժողովրդի վրա։ réflexion dans Եվ lequel այսպեսով կարող եմ nous ասել, pouvons որ ensemble ֆրանսերենը penser ոչ le միայն monde. հաղորդակցման միջոց է, Le français, c'est այլ ce qui nous relie, mais մի c'est aussi ce qui nous գործիք, որը différencie. որ C'est notre կառուցում contribution է à la diversité միտքը։ vers l'extérieur, évidemment,
mais aussi à l'intérieur, avec la diversité énorme que connaît la francophonie et ce qui constitue l'une de ses grandes forces. Frankofonia jest Mais si jakaś je parle de smekne diversité, eh bien, il n'y a pas de diversité sans égalité et sans respect. հաշվի Et c'est l'un առնել des éléments sur ներառել lesquels aussi բազմազանությունը։ nous devons toujours approfondir la Սակայն réflexion. բազմազանությունը առանց Et je crois que հավասարության grâce à ce socle արժեք չի commun, eh bien, la կարող ունենալ։ francophonie a une activité intense, une activité reconnue sur la scène internationale dans de nombreux domaines. Sur le plan politique, Հաշվի առնելով այս բազմազանությունը, ֆրանկոֆոնիան ունի շատ մեծ կարևորություն միջազգային ասպարեզում։ Լինեն դա ճգնաժամերի հաղթահարումներ, au service de la paix et de la démocratie au sein de ժողովրդավարության notre եւ espace խաղաղության նպաստելով գործառույթներ։ Et puis la francophonie met aussi à disposition son réseau. Ֆրանկոֆոնիան նաև իր ամբողջ Pour ցանցն է créer des synergies, favoriser la mise en œuvre de stratégies économiques et jeunesse, ou des Օգտագործում thématiques transversales comme l'environnement ou l'égalité. որպիսի Sur le plan de la culture, կիսի երիտասարդության sur le եւ plan de la մշակութային culture, la արժեքները։ francophonie s'est imposée comme un des acteurs majeurs de la coopération Ինչպես գիտենք, internationale. Et j'aimerais ici, dans ֆրանկոֆոնիան ce cadre, հանդիսանում է souligner միջազգային et saluer le ասպարեզում rôle essentiel dans մշակութային ce կարևորագույն contexte de խաղացողը։ TV5 qui est pour nous un vecteur indispensable à Ես nos կցանկանայի réflexions. այստեղ մասնավորապես ընդգծել TV5-ի կարևորությունը, որը որ հանդիսանում է շատ մեծ դերակատար մշակութային Nous n'échappons տարածման։ naturellement pas à la réflexion sur les réformes, la nécessité de se réformer, de pouvoir accompagner les évolutions que nous constatons dans le monde pour être capable d'y Մենք répondre de la բնականաբար manière la չենք կարող ամաս plus efficace լինել possible. ռեֆորմների եւ Et pour la փոփոխությունների Suisse, cette évolution passe par trois axes fondamentaux. Եվ այսպիսով այս զարգացումները կարող են անցնել 3 հիմնական առանցքներով։ L'apprentissage et la diffusion du français. Cela signifie développer son usage, bien sûr, son apprentissage. Je viens d'un pays dans lequel c'est un débat permanent, celui de soutenir et de développer l'utilisation, l'usage et l'apprentissage du français. Et dans ce cadre-là, nous pouvons aussi pour la francophonie observer Այս ամենի շուրջ հարկավոր է ձևավորել զարգացման եւ տարածման ծրագրեր։ Գիտեք, ես գալիս եմ երկրից, որտեղ օգտագործվում մի շարք լեզուներ։ Mais je crois qu'il faut le dire ici clairement, cela constitue aussi un défi. Celui de pouvoir accueillir de nouveaux arrivants avec toute leur diversité, Ես sans կցանկանայի pour autant que հատկապես l'usage նշել de nos այստեղ, communes et de nos valeurs որ soit relégué նաև au rang ընդունել de critères նոր secondaires. անդամներին Le deuxième axe ընդունելու passe par la փաստը capacité de la francophonie à հանդիսանում է communiquer haut et fort les principes auxquels elle est հանդիսանում է attachée. շատ մեծ La paix, la démocratie, le respect des droits de l'homme, մարտարավեր։ l'égalité hommes et femmes. Cela constitue le cœur du message de l'organisation sur la scène internationale et je crois que Երկրորդ grâce à առանցքը l'action հանդիսանում է patiente et déterminée, մարդասիրական eh արժեքների bien, la francophonie a obtenu des կին succès տղամարդ tangibles ces dernières իրավահավասարության années, que ce soit dans դրույթների l'accompagnement des processus électoraux, le respect de l'état de droit. ազատ ընտրությունների Il faut encore travailler dans le domaine de l'abolition օրենքի de la peine de գերակայության mort, de l'égalité entre les hommes et les femmes et la place des femmes dans nos sociétés. Et s'il y a une contribution que la francophonie, parmi d'autres, avec d'autres, peut apporter pour faire face à cette évolution que j'ai décrite au départ, c'est probablement celle-là. C'est de nommer les choses, Եվ de եթե mettre des mots ֆրանկոֆոնիան sur cette կարող է évolution, mais ensuite d'apporter des réponses avec ներդրում l'éducation ունենալ այս et avec գործառույթներում, le fait de pouvoir դա offrir des հետևյալն է, perspectives à nos populations. Et j'aimerais ici մատնանշել խնդիրները եւ անվանել խնդիրները։ à Charles Aznavour, ce grand poète, mais j'aimerais le faire en le citant. Lui qui a dit Ես եւս կցանկանայի հարգանքի տուրք que մատնացել les Շարլ Ազնավուրին sentiments que l'on s'aime, c'est aussi եւ valable ցանկանայի այդ évidemment, անել pour la մեջբերումով։ francophonie. Et puis enfin, le dernier axe, c'est face à cette évolution foisonnante, face à cette évolution extrêmement complexe, de mettre toujours des priorités. Երրորդ առանցքը զարգացման De pouvoir հանդիսանում toujours է se reposer la question des priorités, pour ne pas առաջնահերթություններ diluer notre action, pour ne pas affaiblir մատնանշելով։ l'engagement commun que nous avons face à ces évolutions. Et pour cela, j'aimerais aussi ici souligner l'importance de notre réseau parlementaire, Կցանկանայի ընդգծել pouvoir compter մեր aussi sur l'Assemblée parlementaire de la francophonie qui joue avec nous un rôle très important
et un rôle que nous devrons toujours renforcer. Մեր ֆրանկոֆոնիայի ժողովի Excellence, կարևորությունը mesdames et messieurs, Édouard Glissant, écrivain Տիկնակ եւ disparu պարանայք en 2011, Էդուարդ Գլիսյանը préférait au terme de Մարտինիկից poète mondialisation celui de mondialité. Et ce qu'il entendait par là, գերադասում c'était dans le էր fond souligner l'interconnexion dans le monde, un monde connecté, un monde d'échange, de գերադասում rencontres, էր où les différences demeurent et où les différences sont précisément vues comme une force et une chance. գլոբալ գաղափարի փոխարեն գերադասում էր մի գաղափար, որը որ ընդգրկում էր տարբերությունները, ոչ թե վերացում էր տարբերությունը ստանդարտի, այլ ընդգրկում էր բոլոր տարբերությունը որպես փոխադարձ հարստացման հնարավորություն։ Et les textes que nous sommes appelés à adopter au sommet qui s'ouvre aujourd'hui, et je pense ici en particulier à l'appel d'Erevan pour le vivre ensemble, s'inscrivent pleinement dans cette vision. Այն բոլոր փաստաթղթերը, որոնք որ արժանանում են մեր ուշադրությանը այստեղ, ամբողջովին ընդգրկվում են միասին ապրելու Երևանի գաղտնաժողովի dans ces principes puissent favoriser l'émergence de sociétés inclusives, respectueuses de toutes et tous au service de la paix et de la stabilité. Շատ կարևոր է, որ La Suisse a souhaité jouer un rôle, porter une contribution aussi dans ce cadre. մեր կազմակերպությունը խրախուսի dans les travaux ներառական au sommet avec հանրություններ une résolution պատրաստելու sur la participation գործընթացը։ culturelle destinée à faire de la création culturelle au sens large du terme un facteur de cohésion sociale. De rappeler la possibilité pour un artiste de pouvoir exprimer une conviction, une opinion au travers d'œuvres, quelle qu'elle soit, pour apporter une reconnaissance sociale évidemment, mais aussi ouvrir une possibilité de dialogue. Մեր խորին համոզմունքն է, որ հնարավորություն տալ արտիստներին արտահայտելու տարբերությունները երաշխիքի հանդիսանում ամբողջ հանրության բարենպաստ կյանքին։ Աշխարհը տիկնայք եւ պարանայք կարիք ունի ֆրանկոֆոնիայի։ Շնորհակալ եմ։